Дорогой бүгүн отыйын 15 күнө Хегиса Хасер информационный берекеха Ағысаңар часта атаардын көрө студия Алексей Сменов эле Либин маңына бүгүнгү бери бититтен. Кылгастык. Коронавирунан Себастьян ылынылы быт хачак түрмерелер Сахасергер отыйын чүтбөт өткүнүгер кери уатынылына. Республикага аспыт сукага бихеттон 2 кихи коронавирунан өрейді. Өлөн өрүхү тоуратар моста тутуута бир сылынан эрте түмүктене. Күн бүгүн Сахасергер 37 уюр баарын кытта оксуһаллар. Бүлүү бөлө кулустарга от үнүтө үчүкөй олара намага сеттери артак кылжаада. Коронавирунан Себастьян ылынылыбыт хачак түрмерелер Сахасергер отыйын чүрбөтү өткүнүгердери уатылынылар. Бу мандык иш кохоннах Илдархан Аналияга отыйын 14 күнүгер тагыста, онтон Сахасергер коронавирус тарганытын коэффициенти 1.1 теңнеген турар. Бу көрдөрү хирдебилтен үрдүк онун хачагы устарга эрдиле. Республикадагы суал стап ихтинер бидинен аспыт сукага эбихеттон 2 кихи коронавирунан эридда, 115 кихи үтөрдө 2 кихи сорма солланна. Ол курдук отуп 5 кихи жокускайга көхөнна, үрбет үйет алданга, түттү кихи ленскайга, оны мирнегге, 2 кихи тарттага, 1 кихи жаңы чорапчы нерунгири улустаргар эридділар. Ол жылыптар балыгага кирдилер, 6 жоннора белелинлер. Я хочу выразить благодарность гражданам, которые старше 65 лет, и те, которые у нас болеют хроническими заболеваниями, которые у нас находятся сегодня дома. Я им очень благодарна за ту дисциплину, которую они проявляют и дают возможность сегодня и нашим медикам все-таки работать более равномерно. И, конечно, они прилагают все усилия для того, чтобы спасать жизни, в том числе и лиц старшего поколения, которые попадают в наши больницы. К сожалению, у нас и за прошедшие сутки зарегистрировано 2 летальных случая. Из тех ограничений, которые сохранились, я хочу обратить внимание на ограничения, связанные с тем, что 14-дневная изоляция при въезде в республику осталась лишь только для вахтовых и для сезонных работников. Для граждан непосредственно республики, прибывающих, соответственно, и прибывающие в гости, значит, вообще в целом республику, этой 14-дневной изоляции уже нет. Но это не значит, что необходимо, значит, слишком расширять свои контакты, а все-таки круг контактов должен быть ограничен. Бүгүнгө Россия территорияда картастан кирер жон аны 14 күннөк изоляциясы талдары эрдемет болууга. Ол гынан баран келиу муктар каяндаганы коронавируга суоктарын тоолур справкалах болуктактар. Эбетер келер дааны тест туттарыктара. Онтон Россия локтоктора таздойдутан кирерлерге каяндаганы ПЦР тестин 3 күн эгерилыктактар. Онтон үлагал ачылар эме үлэхиттери Россия төннөр күннө боллактарына эме тест туттаралары болгучу ирденен. Өлөн өрүхү тоуратар моста тутуута бир сылынан эрте түмүктене, ол эбетер 2-нчи хүрбөт өт сылга. Бу туунан Илдархан Москва коракка рабочий сырытыгар правительство председателин солбиятчы Марат Хуснулины кытта көрсүйтүгөр жүллесилер. Маныха тутуу болжогон уларыты үбүлээн өттүгөр федеральны өтүттөн улааты соокта. Этин Серге Айсы Николаев моста соогуттан сылтан республика экономиката сайдарыгар улахан харгыстаган быхарда. Күн бүгүн Мостатын тутуу Дальний Восток социально-экономическая сайдитын тормнур национальный бирегер кирен сылжар. Мансарге Илдархан Россия транспорыгар министерин кытта Евгений Дитрихтин көрсөн А-331 федеральный сол кайыскатын уларды туунан кепсеттилер. Көрсөй түмүгүнөн бүлү федеральный сола салгы Мирней, Ленский, Витим, Непа, Онна, Верхня Маркова кайысканнан барара ордугун Айсе Николаев тоголото. Тоғы дейтер сол этиндік бардағына уантан таса негеленіне пуынлары бұға оқсын сөбден бәрді. Өсі бір тыңан тұрар бапырғынан Дальневосточный авиакомпания төрттен әрі тұрарынан Илдархан Олоқтақ Якутия авиакомпания Альянска кейлерге бәлемін білдерді. Онына бәйі көтер аларын туғаныға сүрінместен ұлар қықтағын әтті. Күн бүгін Сахасерин үрдінен 36-16 гектарен насырға 37 бахары умулдар үлета ұтылдар. Бұтуынан экология министерсетін үлхеттері ехінерелдер. Бахар тақсытын сүрін төрете Курана қатин болар, ойырғы оттыр бұтыттан сылттан сорық нәхіленелі апуынларға бұр отын ұйда. Сейлі Павел Никифоров, кәтсір.
Гуарнай улугугар ойур баһарны муллары күрәнне гөлетин үгене. Эрберттере түйнләре күннәре уотыкуттар утарох суган күн бүген 11 баһар барыттан үһүн төгөрөттүләр. Ойур баһардыра бегәһе 14 чыгылыга. Кураны катентен таксаннар улугай маталар. Катонны эрдә таксыбыт баһардыры түмәнтен катаркалын умуллар бит бригадалары улууска бар боланнар үлет этемнәктик барды. Лишенчтваттан офсайтты кибилиҗәр. Гау якутес ресурстан вонүскеге. Бүлүттен 10 кеге кадан көмүлі хайдар. Авиаттан 3-6 кеге кадан білі хайдар. Мобилизованайдар бейінтен таққа кеге білі хайдар. Оны тағанан қазда техниканы отымылларыға әмет уханнылар. Маныға сақат сірігір тақсыбыт бахардар Горнай ұлуғынан әрі мұғырдаматтар, оны экология министерісі білігер хедінерәлілер. Бүгін республика үрдінен 37 бахары ұмылары үлі табаратурар. Бұл бахардар ұпсайы 416-ға енін әқсірге болтыралар. Онтан кәтен көрі зонатығар 94-20 точка бары білілер. Бахардар дәлейдеріттен жоналарор сұрақ сірдерігер аны тұран бұр отын ұйды. Олар істерігер кейін қорат әмей қапсар. Жеңер балығын ебіт әтәңі әбіте бұл олар күнділ көе қалланы көрі мүт. Чағылқай күн ұтыт. Тан саман сайны билектегат бит. Оны бары бүгін сөрүн согуз эбиэддеги жокускеге буруу келде. Бу буруу булгана карыялак тен үстүргө таксыбыт бахартан куранага динтен таксыбыт бахартан туной бу буруу. Маннык буруу билген республикага сеттин хеленелек буңга бар. Олардан бирдере намылуга болар. Күн бүгін Лускинигер ан буротунуян сорох кейт өбеті ғырейді. Олықты оқтар тәлдерінен бұ бұруа жыңар қоты сатар улуыстартан келер әбет. Қайдақ дағаны үз күнне ағата Куран әтіңтен тұрбұт уат бұ маннық туман емен қалланы оңорбат дейін Николай Монастырев ехетінерер. Бияқа білген бір бағар, бір бағара білетінер. Ол күрдік 2-15 территория тігір. Әтті өнчі ғалағымға уат тұрын. Үліғамда сонда бара тұрар. Намылуғығар бүгін күн үскедері аппаны оны таастақ нәхілегер төгірітілді біт 2 бахар әме барады. Оның нәхілеңі мобилизациялынан бұ әбеткеніне ұмыллардылар. Павел Никифоров, Айда Нагавицына, Нюргуяна Романова, Саха Телевидинеті. Бөтіреп таңаратын кәнінен қағайстывалы ақтар қодуғаға қота кейділер. Жылы бұхарар оттоғын кампанията бұйыл ұстық соғысы болар чинчилақ. Кейін әлінәңір ұлыстығыға Құранына ата, онтан бүліңір төттөрітін қодуғалары ұғасыдар. Оттоған қамытын бір иделіқтір білімнәуі өт материалларыдан бесеққа. Әдіңне ғардақ кенне күн сандары тыған ойспавтар оқсан тәрге әбіт күй ғоттыру сарықы бұд. Антон күні сұпту түріті құрда мұнер. Қодуғалары бұйыл өтірінен маңылаватаған маңылан өрі бол бұд. Қарағаларынан сұғысы болдар бұғыл башы кірір. Даларны илеген трудовой участогын ыала бөтүрү өткенне күргөмүнөн окко кийрен турар турбат бары кодугага. Михаил Осипов оноғыты сиенлері кейіттері күтуеттері бары түхіннақтарына бүтін звено күйе болар. Отучча ынақ итиене сылғы аяғар тиер оту тұлып баттар. Арай Беларус трактордара қапырыстабытығар қата синтайдара абырыр. Күн бұл жағығар қыратықта атақтанар күйіла. Кәбейіл оты үніте шүгі. Тоқтанар атақтанар үйметі бұйыла. Оманда қотуахығда бар бұл Олы бар бұл тұқтар бұл құтағында бар ұғы боланы, барда ұғылыр қатанды. Денен ұғы бағыты. Осиповтар маны бітердіқтеріне 6 гектарда Кубалаққа көйуақтыры, бұстық лосқой сірдері оттуақтыры. Бұ саас екерген 6 оту құрылағытам, бұйылда қағанар саналақ ол қағаттан ғылылырыр бүлі ұлығығар 4 нелекке құдығалары ұғынан чалыян, ұқсалақ бұғы білдерілден тұрар. Инегадан сири хорон ууну түгери кызым өттүгөр чепчетини көрүү бапуругун бүлүүлөр буланылар. Бу неделяга производственный кооператив тымпыга улахан кахы үлөтө баран мелерация үлөтөнө бүттө. Ону таһанан бастыгы күлөтүнө хелегер биги тардылары болуп билген. Уонна видеоконференцияга Нюрбо уонну үйөһө бүлүү оттуронтон этеңге курдук. Ол улустардан биги эби экскаватор агылыкка жана тийбитинетен турал. Онтан чырапчыга уусалданга мегелерге уот куяскаланга аһынка аңнан ыгар түйлер
Республикага онан курантан итиенне уттан уан бир улус остарда. Джекиннер 169 мобильней бригадени теринектере. Кыалга арас ол дэдинэн кайсылахтар бары окко турундулар. Күндүгүн 15 тынчытан такса гектар оксулунна, 6 тынчы кэрэнгэ туонна кэбэхилиннэм. Сыхыга Аласка 2 тынчы агас 100 звено үлэлир. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Александр Николаев, Анна Васильева, Үйхэ Бүлү, Бүлү, Чекускай. Бұсылғы үстінші атын тақсы өлеті онына жарға суықны хеленер аңаты үйерек итеніне квалификацияны үрдетіне ағықтыра. Әбі үйерегі нәхеленер жарғықта бұл ұтын қатшер ғыздарсыны программа етінен тәрілеға, маңыға жарғықта бұл үкіне номно 9-11 профессияға сүйіс оң қантыра ағыт өрсін олары. Онтон курстар билер белишнен онлайн ресимнен ытылыктара билгин кинге республика арас улустарыттан каю эс аяпкалары электронно ниманнан ыталарылар. Тоғуын кеге үйраған сағалады. Беге сөнтіп бұтығар бұйыл сайын сөнтіп заңдистарынан жерес контрагынан шүйістердің тұттан таққа кеге үйрін әджір. Білген шүйір бөй сұлыстан, қораттан үйрін әджір жұнар балылар. Аматтан, сұмтарттан, кәбәйттен, аллара қылыма, орты қылыма, лене құрдық, ұрақ дойдылар, ұрақ ұлыстарттан үйрін әджір ғолар балылар. Ол беге құрсанар бұл білген пандемияннан әбәстен зумынан үйрін ұрылыр. Усалдан улухун бороган селенетин бир ухун улусатынан себеске сөз жороя Владимир Денисович Лонгинов атын сүгер. Бу улусат төркү кухан соллағынан билдер, онан 2019 соллаға су хэттуан хэтта хачықтан мутапетін сәқтерілтеттендері көйен үләні сағалан 3 сөлі хэттуан хэтта километр ухыннақ солға капитальный өрімен үләтті елін оны арға өтінен бара турар. Бірайек бұйтынан улыса кететі хэтта метр болар, сол икке өтінен бардюддарнар, оны сүйддер ханаларда болуқтақ. Онна бетон кутаннар 350 метрға тидилер. Это кислое опция на кутулар была, где? Кислое кутулы будут кенне тох вибраль не кеннан, опять не дам беран. Ики заезд там ворон. Иде варан, это не кита гала. Гин. Хорошо, когда мы до кирелдерика заезд тара хопланта кар, бол бордерика. О, уже проектан бихата на бар, бапит бихата тох чене питтене нора болох питюли антон. Антон рохта ингнеллер. Онтон білі ұлығын өрісің орғысытар ағыс нәхелек ұлықтауқтыра сылын ақсын айын солғар ардақ қанна көлғалары көрсөлдер сейілі кәлір материалға. Өрісің орғысытар ағыс нәхелектерге республиканскай солталақ әджігеннер айын солы ағар, манна сайынғы түгір түгірді солу астарын сері дәқсіләйін үлеті барбытын ехін ардақ кәлін түсті да күрі ойықтақ көліғы сұры тоқтур. Оның бұ нәхелектер айын еттіра сайын айы көлғалары көрсөлдер. Вот это раньше, что тебе дашь, и ты будешь гаспать. И сейчас вот бы мог бы манна. Солыр мөнігір үпқатшы тейбәдеттен өтірінен бұ айын солығыр үлі барара бұлаңы біліңі тұрғынан суық. Оның қолықтақ нәхеленне бәдірін қықтырынан солығы нүрі үлетін ұталылар. Сол проблемата ұлыс ұстық. Оны тағынан өнеті білген өсті. Әтәлілерінен әтінне бұйыл әме үлі бар арабыларынанма дәбет. Оның ұтта жабу самай қағыл қабыт әті республиканскай сол бұт. Балағатчы оныр данап үккардығар бар. Онта муниципальный солталақ аян солуғар бұйыл ұрайон бюджетіттен 5 миллион көрілілен қағын күргідай онына балағатчын әлектерін солларығар үлі бар ұқтақ. Бұл әлектер бітеме олар баттар дияқынады бәйлерім еті дұрды Оны манан мостан ұрттанынар бұ үрмейін үлетін бәйліре үйталылар дейхінады. Оны де бұ ұчастық болағаны үс мосталақ бұд, мас мосталар тұтылы бұдтыра бұ кәлін бесіліғағыда, оның олды мосталар бұ білеген тұрыптыра мүктіқ дейхінады. Еті құрдық мастақ түйелбетігір сітарын әлектерге бүгінгі күнгі сүрін кәхалға аян солы болар. Оны Тантурор Саллар. Анна Васильева, Никенти Полисов, Сахатир Веденета, Блюлуха. Сунтарсия етігер барағай культура, онна спорт кейнін тұтута сағаланна. Ол тұғынан оннатын үлелері. Мария Кабелянова, Капсир.
Сейлер сотору санын культура онна спорт кинден ихтере. Туту үтүе жалтос холнан онна улус көмөтүнө тутулан номно каркаха турда. Үлене тойгун туту териттете, ыытар. Эрде ацыпкатын куттаран ийн белемнен кәсбиппит. Эннекынан үлететим нақтик баран ити каркаха түргендік турда. Том бұй үлевіт обиек бұт поэтапына тутута барар болды. Бұлырын каркаха тут бұп боланы бұйыл қолуғын бүтерейден. Онтон сендивич панелинен бүтейден ехтах. Онтон дальнейшем эхилгегарлы ол исюлетин под күліш тұттырылдықтах. Нехеленнені келебінен татыйына Байкал мағығыннары кәкке чағыны урбанет Лариса Семенова хатшер. Бәхес сылын кескілләқті күлелән өбінен улыстан нехелектен көмелін күннәті сәттон тантақса келебі тағарар. Күхін көттер боллағына тә күнелі үркін атшыбын, білі күхін оттан от үлетін хағана күн айды әттон иккелейін оңырабын, тағарабын обар от. Жон ұла тұрар. Олар ұрттығылалылар, үші бағы келеп, хей келеп әден оттан кейі. Онына оғар күтаналар ұлалылар, түбек атығылы бұн күтаналар ғылалылар. Бұйыл хейлер күйі болысатын сүргіттілер. Оны күтті пыпымы етос қолынан бұлырын ұлылыбыт тұрақтыры үлеліттілер. Үлілер ағыл ұлыс бәді күттан өтес қолыбытығар утепленияға. Үлілер Бұл спес тұрақтыр дәңі күтті ұпытығар. Әмен балтыра мүлейін ұлан нәрленеттен 200 түгітшен қолмай бұппыт. Оны бәйбіт 200 сүрбе бес түгітшен олықтауық бюджеттен берімет бұл арағалақ тұрақтыр ұлбұппыт. Өркімген бұл аңнамыт саңы тұту олыққы кеддіғаны спорт оны культура сайдыта өссі кескілене. Берігенан сұнтартан Мария Кавилиана тұскуланы. Бүгін аммалы ұғын шақырны әлегер әмтігі сотова сивәс операторы 4G түрген интернет сетімен қол болды. Мәледі әніттаққа шақырны әлегі ұлысқы со сотоқ өрі сұңғыр тұрар 600-ген әлегі жоғыс әлег. Күн бүгін манына 3 сотова оператор ола бетер Мегафон, Билайын әмтігіз компания сибәхінің қатшыр. Әмтігі сибәс операторы бұлырын әлег жалтатын күтті үксәулілі әнсер ұлан вүшқа тұтын сағалабыда. Оның бүгінгеттен ұлықтақтыр түрген интернет тұғынар қықтанылар. Манығы әмтігіз компания ұтыры баран акция тәрен сим-карталары түңетті. Хана вүшқа тұрордылар. Оны табу бүгін запустыра болыла. НТС кирбітігер 4G ғаңа вышқаға оны табанемі таға яқы боланлар. Біліндер бәрін яқы біт, оны түсі бәрі жөй болары болылар ден бағаған алақ бі бігі. Мәліне шөмәлі келін ұйтылғар, басқой, ота, әмбақ басын қатылылар, сүйістен тақсыны білендер қаттығып болақ, ота, түсі жендер көтәғеді. Националны ұйылыр дүйінер түмәл сарсыңғаттан саңалы жағынан үлетін сағалыға. Ол аты музей мультимедийіне гиттақ болу. Бұ маңы сетігерге түмәл артефакт ден Россия культура министерсеті тәрібіт электронный платформа тұғар кейбітінен олыққа күлді. Бұ бірайық ұрыққылу кәпсәйіне оны білінгі ердебілдер күтті үксесі бәстақ болу. Сақасырын националны құдырыстына музейі 2019 сыл бітігер. Культура национальный проект чертежнен идолубит цифровая культура ден федеральный конкурска каттан Россия хеттон агас бирбастан музейдерин игер кирсен искусство Якутии саха искусство таден атах мультимедиа гид омолларин хедистивит бо проектка барта биги музей бит постоянный экспозиция таттан отут тют улекирде олкурдук живопись графика скульптура онна декоративно-прикладной искусство үлелері кейбділер. Бүйінгі сонымыт, әді күрдік қарсыстан асылдың. Көрсеу қадері.